nak kedudukan karena kedudukannya, atau orang tolak kedudukan karena memang tak nak kedudukan itu, atau karena maksud yang lain. Kita tak boleh menilai hati seseorang, yang hanya tahu adalah Allah, dan juga dituntut dirinya untuk jujur kepada Allah Subhanahu wa taala, baik menerima jawatan atau menolak jawatan. Faham dong? Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, Sayyidina Umar bin Khattab ketika mendengarkan sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la u'tiyanna ar-ra'ata ghadan rajulan yuhibbullaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Aku berikan bendera ini kepada seseorang yang cinta Allah dan Rasulnya dan dicintai oleh Allah dan Rasulnya pada peperangan Khaybar. Maka kata Sayyidina Umar mengatakan, ini Nabi kata esok nak dibagi bendera ini. Malam itu kata Sayyidina Umar, aku teringin aku dapat itu jawatan. Kan ini akan jawatan diberi bendera oleh Nabi SAW. Kan dia mengatakan, demi Allah, bermula aku masuk Islam, aku tak nak lagi jawatan, kecuali malam tu aku nak. Apa sebab nakkan jawatan? Karena Nabi memberikan gelaran orang yang akan diberi jawatan pegang bendera tadi, cinta Allah dan Rasul, dicintai oleh Allah dan Rasul. Motifnya nak jawatan tu karena kedudukan yang Nabi sebutkan, bukan karena jawatannya. Sebab dia dah awal bagi tahu, mula aku masuk Islam aku tak nak jawatan. Karena apa? Ya karena tuntutan yang berat kepada jawatan itu. Kata Nabi mengatakan kepada Abu Dzar, datang kepada baginda Rasulullah, ya Rasulullah, berikan kepadaku jawatan untuk mentadbir di Irak. Saya ingat di Irak. Kata Nabi, kami tak bagi kepada orang yang menuntut. Sekarang pada berebut. Nabi tak bagi kepada orang yang menuntut. Kata Nabi, man istasyrafa laha, orang yang dia menuntut kepada jawatan itu untuk mentadbir, untuk menguruskan, untuk meraih itu jawatan, maka akan diperhamba oleh jawatan itu. Tapi yang tak nak jawatan dikasih, maka dia akan dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia tak nak, tapi datang itu jawatan kepadanya, yang macam ni akan dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Abu Dzar, Abu Dzar, aku sayang engkau macam mana aku sayang kepada diriku sendiri. Jangan kamu tuntut kekuasaan. Sesungguhnya ianya adalah merupakan satu penyesalan nanti di akhirat. Fahim dong? Hadahu. Maka dalam hal ini kata Imam Al-Haddad, sebenarnya mengambil sesuatu hanya mencari kedudukan adalah lebih baik daripada menolak karena mencari kemegahan. Yani kedua-dua tak baik. Tapi yang kedua tu tolak jawatan, tujuannya nak tunjuk, tengok aku tak suka jawatan. Biar orang lain tahu aku tak suka jawatan. Tujuannya nak pun juga pujian daripada orang lain. Orang yang benar dan mulia tidak akan diperdaya oleh dunia. Mereka hanya mengambil cahaya hidayah dari Tuhannya yang Maha Esa. Pasal ke-15. Perkara yang paling bahaya bagi ahli suluk apabila dia bercita-cita memiliki keramat dan kasyaf. Dikenali sebagai tokoh yang aneh dan selalu zahirnya perkara-perkara yang bertentangan dengan adat. Sesungguhnya perkara ini tidak akan berlaku kepada orang yang sangat-sangat ingin kepadanya. Zahirnya hal ini di tangan orang-orang yang tidak suka berlaku kepada dirinya. Seandainya berlaku juga hanya sekedar istidraj atau gangguan syaitan. Hal ini hanyalah akan menjadi penghinaan, bukan lagi keramat dan kemuliaan. Jikalau seseorang ahli suluk yang dikurniakan hal-hal keramat, hendaklah ia bersyukur kepada Allah. Namun jangan sibuk dengan hal-hal itu. Tidak perlu dijadikan bahan cerita, bahkan dirahasiakannya.
Demikianlah halnya jika tidak berlaku, tidak perlulah bersungguh-sungguh mencarinya dan bersedih karenanya. Ada beberapa perkara yang dikategorikan sebagai perkara yang di luar kebiasaan, dan ini terbagi kepada dua, yang satu terpuji, yang kedua tercela. Hal yang luar biasa dan ianya adalah terpuji dan ianya satu kedudukan dari Allah kepada seseorang, yang pertama adalah mukjizat. Mukjizat adalah perkara luar biasa yang diberikan oleh Allah kepada Rasul, yang tidak boleh ditandingi oleh mana-mana orang yang boleh mendatangkan seperti mukjizat, tak boleh. Itu khusus diberikan oleh Allah kepada para Rasul. Yang kedua namanya karamah. Karamah adalah perkara luar biasa diberikan oleh Allah kepada pengikut Rasul daripada kalangan para aulia. Keramat ini serpihan daripada mukjizat, sehingga tidak dinampak keramat wali, melainkan ia adalah membuktikan mukjizatnya Nabi yang diimani oleh si wali tadi. Yang tidak ada independen wali min awliyaillah karena dirinya, lah karena imannya dia kepada mukjizat yang dibawa oleh Nabi yang dia beriman kepadanya. Dan setiap keramat yang ada pada wali, ianya adalah keberkatan daripada imannya kepada Nabi. Yang ketiga namanya istidraj. Ini yang tercela lah. Istidraj ini adalah hal yang luar biasa diberikan oleh Allah kepada seseorang sebagai penghinaan kepada orang itu. Seperti ingin mendoakan orang supaya sembuh, yang bukan mendoakan, ingin membuat sesuatu supaya orang itu sembuh, orang itu makin sakit. Seperti Musailamatul Kadzdzab, datang orang kepadanya, dia beritahu itu Muhammad, dia mendakwa dirinya sebagai nabi. Orang sakit mata diobati dengannya sembuh. Aku datang kepada engkau, mata aku ini sakit sebelah. Kata Musailamah, mari sini. Entah apa dia baca mantra ke Allahu alam, mata yang sehat jadi sakit, jadi duduk sakit. Ini istidraj. Seseorang datang kepada Musailamah bagi tahu itu nabi yang mendakwa diri sebagai nabi, maksudnya Rasulullah, ludah kepada perigi kering, air keluar. Pergi di tempat kami ini sudah mulai surut, maka banyakkanlah macam mana Nabi itu diludahi makin surut. Ini istidraj, penghinaan, yakni perkara luar biasa ditunjukkan oleh Allah untuk menghina kepada orang itu. Dan ada namanya sihir. Sihir perkara luar biasa yang ditunjukkan oleh seseorang dengan menggunakan al-jin. Jadi perkara luar biasa terbagi kepada dua bahagian, yang terpuji dan tercela. Pembahasan dibahaskan di sini adalah orang mencari keramat, yakni orang ingin mendapatkan perkara luar biasa yang diberikan oleh Allah kepada aulia. Nah, keramat saya jelaskan definisinya. Keramat ini adalah bukan boleh ada satu jalan untuk dapat keramat yang bersifat luar biasa. Yang perlu difahami di sini adalah keramat itu tidak terhad kepada sesuatu yang terjadi di luar kebiasaan, seperti orang berjalan di atas air atau orang berjalan di atas angin. Walaupun ianya boleh terjadi, tetapi bukan boleh dicari untuk dia dapat. Yang dicari dengan dia dapat, dia bukan pemberian daripada Allah, tapi keramat itu Allah bagi langsung. Dan orang yang diberi kekeramatan tidak tahu dirinya akan diberikan. Dan keramat ini sabit dalam Al-Quranul Karim. Yang mengingkari keramat bahaya kepada imannya. Faham? Kita dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan keramatnya Siti Maryam. Allah menceritakan karamah yang ada kepada Nabi Khidir, Kasyaf. Ketika berjalan dengan Nabi Musa, perahunya dilubangi, kemudian budak dibunuh dan rumah akan roboh dibangun oleh Nabi Khidir. Walaupun ketiga-tiganya itu diprotes oleh Nabi Musa, Nabi Khidir mengatakan, aku tahu apa yang kamu tak tahu. Jangan soal saja apa yang aku buat.
Daripada mana Nabi Khidir tahu mukasyafah dari Allah? Diilhamkan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga mengetahui perkara yang belum terjadi. Dan apa yang didapat oleh Nabi Khidir tentang perkara yang gaib adalah pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam hal ini keramat terjadi atau keramat itu sabit di dalam Al-Quran dan juga hasil di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Hurairah meriwayatkan dalam satu peperangan beliau bersama dengan para sahabat dihantar oleh Nabi. Kemudian setelah itu dia sampai kepada satu sempadan lautan yang memerlukan perahu untuk menyeberangi lautan itu. Ketika perahu tidak ada, maka mereka pun tengok macam mana apa nak buat. Tak mungkin nak berenang dengan lautan yang terbentang luas. Maka salah seorang daripada panglima perang daripada sahabat Nabi SAW membacakan doa dan zikir menyebut nama-nama Allah Asma'illahil Husna. Allah tundukkan lautan itu umpama padang pasir, yang tetap lautan. Tapi ketika kaki kuda pemimpin tentera itu menghentakkan kaki kuda ke lautan, bunyinya bukan bunyi memijak air, tapi memijak batu. Ianya air. Lah kaki itu kuda tenggelam, dia berjalan di atas air. Bukan dia seorang, dengan tentera sekali. Sampai menyeberangi lautan. Disaksikan oleh musuh yang ada sebelah situ, orang grup jalan di atas lautan. Tak jadi perang. Sudah melihat keajaiban luar biasa terus. Ada barang yang jatuh daripada tentera itu di tengah-tengah lautan, patah balik, ambil balik, tak basah pun itu barang. Hal ini mudah bagi Allah Subhanahu wa taala untuk diberikan kepada sesiapa. Bahkan terkadang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada para aulia adalah sangat besar, bahkan lebih besar terkadang daripada apa yang diberikan oleh Allah pada orang-orang yang ada sebelum zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada aulia Bani Israel. Nabi Musa ketika hendak menyeberangi lautan, pukul kepada lautan, terbelah menjadi dua. Umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Walid fadhal Walid. Umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabat lalu di atas air yang tak perlu dibelah itu lautan. Hakala yang terjadi kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ada bukan sini. Idan hada berkenaan dengan al-karamah. Nah, keramat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada para aulia, kepada para aulia, hamba-hamba Allah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sini. Duduk kursi kan? Idan qulna larangan untuk mencari karamah dan juga kasyaf. Nah, kalau salah seorang daripada anak murid Al-Imam Abdullah bin Husain bin Tahir, namanya Al-Habib Abdullah bin Umar bin Yahya, ketika berjalan dalam satu perjalanan bersama dengan satu kafilah, kemudian ada perompak yang merompak dan diambil harta. Salah seorang diambil adalah hartanya Al-Habib Abdullah bin Umar bin Yahya, barang miliknya. Allahu a'lam barang itu apa, walhasil berharga baginya lah. Maka kemudian ketika barang itu diambil, maka dia pun marah. Dan Al-Habib Abdullah ini orang yang mustajab doanya. Maka dia pun berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah kabulkan doanya, Allah binasakan itu perompak pada seketika itu juga. Kafilah yang bersama dengan beliau mula daripada itu tahu kalau Al-Imam Abdullah bin Umar bin Yahya adalah seorang yang mustajab doa. Maka orang pun datang kepada dia, orang pun sanjung kepada dia. Awalnya orang tengok dia biasa, tapi dah nampak sesuatu yang luar biasa, maka orang pun datang. Ketika sampai ke Masilah, jumpa dengan khalnya Abdullah bin Husain bin Tahir, diceritakan ditegur oleh Abdullah bin Husain bin Tahir. Apa katanya? Ya waladi, kenapa kamu tidak biarkan perompak itu ambil engkau punya barang?
Sehingga dengan engkau mendoakan dan orang tahu doa engkau mustajab, orang pun dah mula masyhur lah dia. Kalau sudah masyhur, fitnah macam-macam datang. Tariqatna al-khumul, kita punya tarekat ini sembunyi. Kita punya tarekat ini tak mendedahkan. Apa kelebihan yang diberikan oleh Allah disembunyikan, nanti biar tengok di akhirat. Di akhirat dah tak ada lagi apa-apa yang nak dicemburui, tak ada fitnah lagi. Di sini akan banyak mengundang fitnah, fitnah riya, fitnah harta, fitnah orang mempunyai keyakinan yang khurafat. Terkadang orang-orang yang baik, orang-orang yang soleh terkena fitnah karena pengikutnya. Hendong, olehada katanya jangan mencari kasyaf ataupun mencari karamah. Biarlah kalau ianya adalah merupakan satu hadiah daripada Allah, biarlah Allah yang kasih. Allahu a'lam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. هيا على الصلاة. هيا على الصلاة. هيا على الفلاح. هيا على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Galan al-Haddad, jikalau seorang ahli suluk yang dikurniakan hal-hal keramat, hendaklah dia bersyukur kepada Allah. Kalau dikasih, dia bersyukur kepada Allah dan tak boleh riya dan tidak boleh menunjuk-nunjuk. Akan tetapi ianya adalah merupakan sebagai satu anugerah yang besar diberikan oleh Allah dan hendaklah bersyukur kepada Allah. Namun jangan sibuk dengan hal-hal seperti itu. Tidak perlu dijadikan bahan cerita, bahkan dirahasiakannya. Jangan cerita keramat dekat Facebook. Dia akan mengundang kepada orang lain komen yang negatif gara-gara silapnya dia meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Termasuk juga mimpi. Memang betul fil hadis Imam Nawawi meletakkan bila mana kamu bermimpi, Nabi bersabda, kalau kamu bermimpi dengan mimpi yang baik, maka hendaklah kamu ceritakan kepada orang yang kamu percaya. Bukan dekat Facebook. Dekat Facebook kita tak tahu siapa yang baca, kufar, fasik, munafik, wallahu a'lam siapa baca. Cerita kepada orang terpercaya. Untuk apa diceritakan? Supaya mendapatkan doa.
Untuk apa diceritakan? Wa ma bi ni'mati rabbika fahaddits. Dengan nikmat yang Allah kasih, maka ceritakan kepada orang, dengan syarat tak boleh riya ketika ceritakan. Kalau akan tergelincir kepada riya, jangan cerita. Untuk terselamat daripada dosa. Dengan demikianlah halnya jika tidak berlaku. Kalau kita sudah buat ibadah istiqamah, qiyamul lail, sedekah, pergi haji, pergi umrah, semua kita buat, tak nampak juga perkara-perkara keramat yang luar biasa. Tidak perlulah bersungguh-sungguh mencarinya dan bersedih karenanya. Paham dong? Kalau dah cari keramatnya itu salah. Kalau bukan cari keramat, kalau yang dimaksudkan keramat perkara luar biasa terjadi kepadanya dan itu dicari, itu keliru. Tapi kalau mencari keramat yang dimaksudkan oleh ahlul irfan, ahlul ma'rifah, keramat itu adalah istiqamah, silahkan cari. Sebagaimana Imam Al-Haddad mengatakan, semulia-mulia karamah adalah istiqamah. Sebesar-besar keramat adalah orang istiqamah di jalannya Allah kepada perintah dan larangannya. Ini sebesar-besar keramat. Kata Al-Imam Abu Hanifah mengatakan, kalau orang-orang berilmu itu bukan wali, maka tak ada di atas muka bumi ini wali. Yani kalau akan diartikan wali, apa itu wali? Orang yang boleh kasih doa sembuh segera, atau orang yang boleh terbang contohnya, atau hal-hal yang bersifat luar biasa. Kalau itu saja pemahaman orang tentang wali, dan orang berilmu, para ulama bukan wali, kata beliau mengatakan, kalau begitu tak ada wali. Setinggi-tinggi wilayah adalah ilmu. Faham tak? Ada berkenaan dengan memahami arti al-wilayah, arti kewalian. Ialah yang lain-lain itu bahagia. Nah, kalau Allah akan berikan hal yang luar biasa, itu adalah perkara yang pecahan kepada karamah. Tapi hakikat karamah atau setinggi-tinggi karamah adalah al-istiqamah. Semulia-mulia karamah adalah istiqamah dalam ketaatan dan menjauhkan diri daripada maksiat zahir dan batin. Ada ahlul karamah, ahlul wilayah. Makanya setiap individu mestilah beristiqamah dengan betul dan sempurna. Niscaya segala yang di langit dan di bumi menjadi pembantu kepadanya. Kepada siapa? Kepada orang yang istiqamah. Khidmat inilah yang menyingkap sedikit demi sedikit jalan kepada membukakan terhadap Allah. Dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin." Orang-orang yang bermujahadah di jalan kami, maka kami akan membukakan untuknya hidayah di jalan-jalan kami. Ahlul ma'rifah mengatakan bahwasanya orang bermujahadah itu, yakni beramal saleh, beramal taat dengan istiqamah lah, akan dibuka oleh Allah pintu-pintu hidayah. Dia sudah dapat hidayah, dibuka lagi pintu-pintu hidayah. Kemana jalannya hidayah? Subulana, jalan kami, yakni kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebesar-besar karamah yang akan didapat oleh seseorang yang istiqamah adalah ma'rifatullah, kenal kepada Allah. Itu sebesar-besar karamah. Faham dong? Wa innallaha lama'al, makanya dikatakan itu lanahdiyannahum subulana, katanya hidayatul mukasyafah atau hidayatul kashfi anil hujub. Hidayah ini ada 3 bahagian. Ada namanya hidayatul bayan, hidayah penjelasan. Allah bagi tahu ini jalan baik, ini jalan lurus, ini jalan tak baik. Terpulang kepada kita nak ikut yang mana. Wa hadainahu an-najdain, kami beri hidayah 2 jalan. Ini hidayatul bayan, hidayah penjelasan, signboard. Ini bagi Shah Alam, ini pergi ke Sungai Buloh. Terpulang nak bagaimana?
Jalan yang ditunjukkan oleh Allah ini jalan baik, ini jalan buruk. Terpulang kepada orang itu nak pilih yang mana. Hidayah yang kedua namanya hidayah taufik. Hidayah itu at-taufik, yani hidayah untuk mendapat ilham dari Allah. Itu yang kita minta setiap hari dalam salat dan juga dalam qunut, ihdinas siratal mustaqim, dan juga Allahumma hdina fiman hadait. Ada hidayah namanya hidayah al-kashfi anil hujub. Kashfi anil hujub ini dibuka yang gaib menjadi syahadah, yakni hal yang gaib menjadi nampak. Seperti mana kisah Nabi Khidir yang saya jelaskan tadi, hal yang gaib dinampak olehnya. Walau itu gaib bagi Nabi Musa, tapi tidak gaib baginya. Apa sebab? Allah buka untuknya mengetahui perkara yang gaib. Ini dapat didapat oleh seseorang bila mana ia bermujahadah dalam ibadah dengan istiqamah. Wa innallaha walladzina jahadu fina lanahdiyannahum. Orang-orang yang bermujahadah itu yang berterusan, ya, istiqamah. Lanahdiyannahum, kami Allah bagi hidayah. Dia dapat hidayah dah, tapi diberi hidayah yang dibuka rahasia alam yang gaib menjadi syahadah. Wa innallaha la ma'al muhsinin. Dan sesungguhnya Allah la ma'a. Ini keindahan Al-Quran ini. La ma'a diartikan dua. La-nya la taukid pasti, ma'a bersama. Dan sesungguhnya Allah pasti, huruf la, ma'a bersama orang-orang berbuat ihsan. Yang kedua itu lam mim ain satu lah, tertulis satu kata. Kalau diartikan la ma'a itu fi'il madhi, verb, artinya menyinari. La ma'a menyinari. Dan sesungguhnya Allah akan menyinari orang-orang berbuat ihsan. Sinaran di sini maksudnya sinaran hati. Yakni dua makna kepada kalimat la ma'a, la dan ma'a. Dua kalimat. Yang satu la ma'a, satu kalimat. Kalau la ma'a pasti bersama. Kalau la ma'a satu kalimat menyinari. Ini yang diambil oleh ahlul ma'rifah, bahwasanya orang yang dia bermujahadah istiqamah di jalan Allah akan dibukakan pintu rahasia alam atau perkara yang gaib karena Allah menyinari hati orang-orang berbuat ihsan. Kalau Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu suatu hari dia duduk di masjid salat subuh. Pada subuh didatangkan korma kepada Sayyidina Umar. Kemudian diberi masing-masing satu korma. Sampai giliran Sayyidina Ali diberikan pun satu korma. Kata Sayyidina Ali mengatakan, "Zidni ya Amirul Mu'minin." Tambahkan korma untuk aku wahai Amirul Mu'minin. Kata Sayyidina Umar, "Lau zadaka Rasulullah fi manamika al-barihah lazidtuhu." Kalau semalam dalam mimpi engkau Nabi berikan lebih daripada satu korma, aku beri kepada engkau juga lebih daripada satu korma. Semalam Sayyidina Ali mimpi diberi satu korma oleh Nabi SAW. Pagi selepas sholat subuh Sayyidina Umar kasih satu korma. Belum cerita lagi Sayyidina Ali. Dan awahyun ba'da Rasulullah, adakah ada wahyu lagi setelah Rasulullah sehingga perkara yang aku belum ceritakan kau pun dah tahu? Katanya tidak, ini bukan wahyu, tapi ini firasat seorang mukmin. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah. Hati-hati kepada firasat orang beriman, sesungguhnya dia melihat dengan cahaya Allah Subhanahu wa taala. Kalau melihat dengan cahaya Allah Subhanahu wa taala, maka tiada sesiapa yang menghalang masuknya cahaya itu. Hendong ada berkenaan dengan sebesar-besar karamah adalah sebesar karamah adalah al-istiqamah. Nah, saya habiskan satu fasal dulu. Khidmat inilah yang menyingkap sedikit demi sedikit jalan kepada membukakan terhadap Allah. Wajiblah berbaik sangka kepada Allah. Dialah Tuhan yang semata-mata memelihara kamu, mengetahui keadaan kamu, membantu hidup kamu. Tiada tempat bergantung selain Allah yang maha berkuasa
Allah juga yang telah memberi maklum bahwa Allah bertindak terhadap makhluknya mengikut sangkaan hambanya. Ana inda dhanni abdi bi falyadhunnu bi ma syaa. Saya akan berada pada prasangka hamba saya, maka hendaklah hamba saya berprasangka, terpulang kepada hamba itu nak berprasangka apa. Kalau berprasangka baik, maka kebaikan dia dapat daripada Allah. Kalau berprasangka buruk, keburukan juga didapat olehnya karena sebab prasangkanya sendiri. Faham? Hada sikap kepada Allah. Khaslatan laysa fawqahuma min birr husnul dhann billah wa husnul dhann bi ibadillah. Dua perkara tak ada yang lebih baik daripada keduanya, baik sangka kepada Allah dan berbaik sangka kepada hamba Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan hati ini dipenuhi dengan rasa takut kepada Allah dan tidak takut kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Dijadikan oleh Allah hati ini kaya dengan Allah, hanya perlu kepada Allah dan hanya merasa mendapat jasa daripada Allah Subhanahu wa taala untuk dapat menjalankan tugasan Allah kepada hamba-hamba Allah yang lainnya insya-Allah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita karamah yang tertinggi sekali, yaitu istiqamah, dan karamah yang lainnya daripada hal-hal yang luar biasa, daripada ibadah kita, daripada ma'rifah kita, dan daripada karamah yang Allah berikan kepada hamba-hambanya yang saleh. Dan mudah-mudahan Allah anugerahkan kepada kita sentiasa berbaik sangka kepada Allah dan kepada hamba Allah Subhanahu wa taala. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.